Widih widih, lihat teman-teman, banyak sekali sekumpulan mainan berlumpur. Wow, rainbow color. Ternyata lumpurnya sangat tebal sekali ya teman-teman. Mari kita masukkan ke dalam keranjang. Nanti kita cari air bersih. Ini mainan yang pertama, yellow color. Kira-kira apa ya? Mari kita masukkan. Yang ini pink color. Sepertinya keren sih. Widih, sepertinya mainannya keren-keren ya teman-teman. Mari kita masukkan. Yang ini blue color. Kira-kira apa ya? Yang ini green color. Yang ini orange color. Mari kita masukkan. Wow, ini sepertinya keren. Mari kita kumpulkan, kita masukkan ke dalam keranjang. Nanti kita cari air bersih. Wow, ini sepertinya apa ya? Yellow color. Mari kita masukkan. Orange color. Wow, ini kira-kira apa ya? Sepertinya keren ya teman-teman. Mari kita masukkan ke dalam keranjang. Nanti kita cuci bersih. Wow, ini yang terakhir, green color. Sepertinya keren ya teman-teman. Mari kita masukkan di dalam keranjang. Semua mainan sudah kita kumpulkan. Mari kita cari air bersih. Wadidaw, ini ada air bersih sekali teman-teman. Mari kita bersihkan mainan yang pertama, green color. Kira-kira apa ya? Mari kita cuci bersih. Keluarlah mobil ambulan. Wow, keren sekali mobil ambulannya teman-teman. Mari kita bersihkan lagi. Yang ini orange color. Mari kita bersihkan. Keluarlah mobil bus sekolah. Wow, keren sekali mobil sekolahnya teman-teman. Mari kita bersihkan lagi. Yang ini yellow color. Kira-kira apa ya? Mari kita cuci bersih. Keluarlah truk trailer. Widih, keren sekali truk trailernya teman-teman. Mari kita bersihkan lagi. Yang ini pink color. Kira-kira apa ya? Mari kita cuci bersih. Keluarlah seekor kepiting. Crab kepiting, crab kepiting, crab kepiting, crab kepiting. Widih, keren sih kepitingnya teman-teman. Mari kita bersihkan lagi. Yang ini pink color. Kira-kira apa ya? Mari kita cuci bersih. Keluarlah truk tangki. Wow, keren sekali truk tangkinya teman-teman. Mari kita bersihkan lagi. Yang ini blue color. Kira-kira apa ya? Mari kita cuci bersih. Keluarlah mobil damkar. Widih, keren sekali teman-teman mobil damkarnya. Mari kita bersihkan lagi. Yang ini green color. Kira-kira apa ya? Mari kita cuci bersih. Keluarlah mobil pickup. Wow, keren sekali mobil pickupnya teman-teman. Mari kita bersihkan lagi. Yang ini orange color. Kira-kira apa ya? Mari kita cuci bersih. Keluarlah mobil balap. Widih, keren sih mobil balapnya teman-teman. Mari kita bersihkan lagi. Yang ini panjang sekali, yellow color. Kira-kira apa ya? Mari kita cuci bersih. Keluarlah kereta cepat.
Wow, keren sekali kereta cepatnya teman-teman. Mari kita bersihkan yang selanjutnya. Yang ini pink color. Kira-kira apa ya? Mari kita cuci bersih. Keluarlah mobil polisi. Widih, keren sih ya teman-teman. Mari kita bersihkan lagi. Yang ini besar sekali teman-teman. Yellow color, kira-kira apa ya? Mari kita cuci bersih. Keluarlah pus telolet. Wow, keren sekali mobil teloletnya teman-teman. Mari kita semua mainan sudah kita bersihkan. Jangan lupa like dan subscribe.